June ni 13 ni cu Padua khua ih mithianghlim Anthony puai ni a si vekin a thuanthu a tawi zawng ka run sim ding. Padua khua ih mithianghlim Anthony cu mifarah pawl bawmtu mithianghlim a si. Amah cu kum 1195 ah Portuguese ram Lisbon khuapi ah a rak suak. A kum 15 ah mithianghlim Augustine tlawngah a lut ih puithiam cannak a rak ngah. Kum 1221 ah Saint Francis puithiam tlawng ih martar panga ih an ruhreu pawl cu Morocco in Portuguese ah an keng ih anmai nun cawn duhnak thinlung a tam deuhdeuh. Cuih hnu caan rei lo te ah Africa ih um Muslim pawl hnen ih Thuthang ṭha sim dingah an rak thlah. Asinain rei lo te ah nasa takin a rak dam lo. Cuih hnu thla rei lo te ah Portuguese ah a tlan sal. A tomi lawng cu feh thei nawn lo ding ih an tuah ruangah Sicily ah a thleng. Cuih sin Anthony cu Assisi khuapi ah a thleng ih cuih khuapi ah mithianghlim Francis thawn an tong aw. Forli gang ih um minung malte umnak puithiam tlawngah ṭuanvo an pek ih hmehkheng pawl kholh ding cu a ṭuanvo a si. Cuih hnu rei lo te ah Saint Francis puithiam tlawng le Saint Dominican puithiam tlawng ih deacon pawl ih puithiam cannak puai cu Forli ah an rak tuah. An ruahnak malte bang awk lonak ruangah Dominican puithiam tlawng in zohman in Pathian thu sim dingah tim an rak tuah lo. Curuangah anmai aiawh in mithianghlim Anthony in a rak sim. A thusim a ṭhat tuk ruangah upa pawl an mang a bang tuk ih cuih sin thawk in Italy le France ram ih Pathian Thuthang ṭha phuang dingah an rak thlah. Khuitawk a feh khalle a thusimmi ngai duh ah mi tampi an ton aw khawm ṭheu. A thinniamnak le Baibal Ca Thianghlim felfai tein a theihnak pawl ruangah Pathian zum lotu minung tampi an nun an rak thleng. Mithianghlim Anthony cu a unau puithiam pawl lakih astronomy zir dingih Francis ih a rak on hmaisa bikmi Saint Francis puithiam pakhat a si. Hivek ih a zirnak cu Pathian hnenih thlacam a duhnak le upat duhnak thinlung pawl a hloh hrih lo ruangah a si, tiah a rak sim. Mithianghlim Anthony in a nunnak a rak cemnak kum neta bik cu Padua khuapi ah a rak hmang. A kum 36 ah cuih khuapi ah a thi a si. Cuih hnu kum khat ah mithianghlim ah an nemhnget ih cuih caan ihsin thawk in siar cawk lomi mangbangza hmuhnak tampi langtertu tiah a hmin a rak thang. Ziangahtile Parik nauhak Jesuh a kut ih a cawi lai an rak hmuh ruangah a si. A thianghlimmi Ca Thianghlim danglam zet ih a theinak ih hminsinnak ah cauk pakhat siseh, cun amah ih thianhlimnak hminsinnak ah daidim par khal in siseh, an rak tahṭhim. Mithianghlim Anthony in a kut ih a thlirmi Bawi Jesuh ih thi le sa hmai ih a boktu lak pakhat cu amah thawn voikhat voihnih le a rak tel ve. Cuih thil cang ruangah lak a neitu khal zumtu ah a rak cang. Mithianghlim Anthony cu mifarah pawl ih rinsanmi mithianghlim a si. A thlacamsaknak ngah ding tumtahnak thawn mi an va pekmi paisa pawl le thilri pawl cu mithianghlim Anthony ih pawnghmuk tiah an rak ko ṭheu. A hlohmi thilri pawl hmuhsal duh ah a hnenah thla an rak cam ṭheu. Ziangahtile voikhat ah brother pakhat in Pathian biaknak cauk pakhat la tahratin a tlan ih Anthony in cuih cauk ngah sal dingah thla a rak cam. Curuangah cuih fifir pa cu cauk re sal dingah langnak a hmuhmi in a rak hringhro a si. Padua khua ih mithianghlim Anthony cu pawlpi sung khalah hminthang zetmi mithianghlim a si ih hleiah minung tampi a hnenah upat peknak, zaangfah dilnak, thil hlomi pawl hmuhter saltu tiin nemhngetmi mithianghlim a si. Cun mifarah pawl ih rinsanmi a si ih hmunpi hrekkhat ahcun amah upatnak peknak ah pawnghmuk zemnak tla an tuah ṭheu a si. Amah ih zumnak ruangah Pathian hnenin mangbangza langnak tampi tla a tuah theitu mithianghlim a si. Kan thil a hloh pang khalle thil hmusalnak dingah a hnenah zaangfah bawmnak dil tlang ve uhsi. Amah bangin Pathian thu a thluntu, a nunpitu kan si theinak dingah Pathian hnenah thla in camsak aw, tiin zaangfah bawmnak dil tlang uhsi. Padua khua ih mithianghlim Anthony hmin a latu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah nan kutnem kan lo kai.